Lavi enn karma, mo ser, enn ta ki pa le konpran. Se pou sa ki zot, bann Kaprikorn, zot bizin fer atansion kan zot traverse. Pa pou nanye ki poul ena lizie de kote. Alor, channel zot poul ki dan zot. Babouram, felisitasion, ou'nn ariv pre dibit, ou'nn ariv sis kari lor set dan lemision Set kari pou enn roti. Mo panse sa merit aplodisman, silvouple, medam e mesie. Wi, aplodi Babouram. Mwa mem, j'y crois même pas. Ou pa krwar? Babouram, eski ou pou tant lekou al ziska bit ek tant le setiem kari, le meyer kari de tous, le butter chicken? Me mo rapel ou, mo met ou an gard, Babouram. Si ou rat sa kestion la, ou riske perdi ou sis kari ek retourn kot ou avek ou roti vid, ou roti sek. Ki ou pou fer, Babouram? Be se tant lekou. Li tant lekou, medam e mesie! Wi! And fight! Fot, fot, fot! Bonsoir à tous et bienvenue pour la météo, les prévisions pour les prochaines 24 heures pour la capitale. Donc ici... Non, non, c'est un peu plus là-haut, la capitale. Ah, ok, c'est un petit peu plus par là. Non, non, me get lor map, ou pa kone kot Port-Louis ete? Non, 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 mais capitale, c'est Port-Louis, c'est pas Moka? Me normal, se Port-Louis, me mem si ti Moka, Moka se dan sant, ou pe montre les la, misie. Ay, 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 non, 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 sorry, sorry, nou refer, nou refer. Ki nou refer? Nou an direk la. Ayo! Donc, par là, là, dans la capitale.